dža ko zadnjo trus. Dame, kova te čhurav? Čaj. Ajde, dole da tamo nešto te čhurav. Ili će sokaj. Evo. Dame, kova te čhurav? Nema veze, bilo. Odova tumenca. Ništa, odova tumencar sarnjencar. Hvala Devlese dok jekh kedinđa amen. Te šaj zajedno te roda e Devle i džana da ko Del među amende. Džana da ko Del blagoslovini, dela šukar stvarja. Šunela o molitve, ov i dživdo Del. Tako da ko šukar than injam avdive sare. Ko amaro phral, ko Srđane, blagoslovini o Del. Ole, olesere porodica, ali džana da ka kati o Gospod Isus amenca. Tako da sare šaj te era amare, šaj te molina i te roda e Devlesoro prisutnost, olesoro mocstvo. Gospode Isuse Hriste, amen daje slava, čast, veličanstvo Tuke, Gospode. Tu injan, Gospod Devel, kova injan među amende, Gospode. Amen mangaja, Gospode, avdive amaro srce te da Tut. Amen mangaja avdive, Gospode, te vakera ke da mangaja Tut, da Tu injan baro, da Tu injan silno, da Tu injan amaro Dad nebesko, Gospode. I mangaja te vakera ke sa okova so amare srceste, so mučini amen, so injan baro, Gospode. Džanaja, Gospode, da Tut isi amen odgovor. Džanaja da Tut isi amen pomoć. Džanaja da Tut isi amen izbavljenje, Gospode. Bičhal, Gospode, to prisutnost te rat, Gospode. Bičhal to Duh Sveti nad amende, Gospode, neka ovel avdive, Gospode. I neka pherel amaro srce, amari duša, Gospode, amaro duh. Te šaj te slavina Tut, te šaj te očekunja, Gospode, te progovorine, te šaj te očekunja, Gospode, te dotaknine, Gospode, te blagoslovine te narodo, Gospode. Te vodine, Gospode, amen sarinenge, Hriste. Rodaja Tut, Isuse, i uzvisinaja Tut, Gospode, dava Tuke pripadini. Zauvek, zauvek te naveste, Gospode. Amen. Amen. Šta mi bez tebe, Gospode, ja, da mi nisi otvorio vrata kod nebeskog carstva tvoga, gdje je uvek grešna inja, leske ko drom ame naštinja, a o Devel upro leste mukja, sar amare grehija, a o Devel upro leste mukja, sar amare grehija. E Isusese, e Isusese, e Isusese, živina. E Isusese, e Isusese, e Isusese, živina. Dajemo ti slavu, čast i hvalu, podižemo ruke tebi, tvome svetom imenu, dajemo ti slavu, čast i hvalu, podižemo ruke tebi, tvome svetom imenu, jer ti si Bog, sila čuda činiš ti, niko nije kao ti, niko nije kao ti, jer ti si Bog, sila čuda činiš ti, niko nije kao ti, niko nije kao ti. Daja tuke slava, čast i hvala, amare vasta vazdaja tuće Deva, daja tuke slava, čast i hvala, amare vasta vazdaja tuće Deva, jer tu injan Devel, bare čudija ćerea tu, niko nane sar tu, niko nane sar tu, jer tu injan Devel, bare čudija ćerea tu, niko nane sar tu, niko nane sar tu. Jer tako Gospodija, so kova divese o dživdan. Hvala ti, Gospode, so džana amen akate, Gospode. Te slavina tu, te roda tu, Gospode. Dela dživdan, sa neke problemija, tu džane sa, Gospode. Tu džane o dubini duše, Gospode. Sa tu si, Dela. Dela dživdan, oprosti svako greh. Sa so kera, Gospode. Amen manuša inam grešna, Gospode. Dela dživdan, tu džana so grešna manuša. Dela dživdan, oprosti svako greh. Grešna inam, Dela dživdan. Molina tu, Gospode. Zaštitine amare khera, amare porodicen, Dela, amare unuton, Dela. Tu džane sa, Dela, samo ka, Dela, sestre, Dela. Tu inan amaro sa, tu inan amaro zaštitniko. Tu inan amaro život i bizo tu, Dela, našti te živina, Dela. Dela dživdan. Ti so ti sioni so rača, so rača tane, Dela, bizo tu, Dela, nane ništa, Dela. Tu daj i rat i dive, Dela, i odlem, Dela, i sova, i ušta, Dela, tu daj amen snaga, Dela. Kova sasteve te, Dela. I te roda tu, te obožavina tu, i te zahvalina ke, a tu sa adava, Dela, so daj amen, Dela, dživdan. Dela dživdan, hvala ti, Gospoda, sa adava, Dela. Tu zaslužinaja but te zahvalina ke, Gospode. Neizmerno hvala ke, Gospode, sa so keraja amenge, Gospode. I so brininaja tut amendar, amare porodicendar, Dela. Hvala ke, Gospode. Hvala, molima te anaveste ko tvoje Isuse. te av. Mori rotovža pera te av. I khanđiri rudela, te slavina. Gospodine Isuse Hriste, evo nas, Gospodine, pred Tvom licu, Oče moj nebeski, Caru. Zahvaljujemo Ti što si nas sabrao u imenu Tvom, da služimo Tebi, Isusu Hristu iz Nazareta, koji je živi Bog, koji nije mrtav, koji je ustao iz mrtvih i koji je živi i koji vek vekovima živ, koji je kralj nad kraljevima. Hvala ti, Isuse Hriste, što si izabrao mene da sledim tvoj put, Oče moj nebeski care. Ja znam koji put sledim. Sledim onaj put tesan, Oče moj nebeski care, koji nudiš ti, Hriste, koji daješ blagoslov, koji daješ, Hriste, život večni svima nama. Neću onaj put široki, Oče moj nebeski care, koji vodi ka zlu, Hriste, koji vodi u pakao. Hoću tesan put, Oče moj nebeski care, da se izdvojim iz sveta, Oče moj nebeski care, i da služim jedinom kralju, jedinom gospodaru, jedinome kralju koji živi u vek vekovima, a to je Isus Hrist iz Nazareta, onaj koji je umro i koji je ustao treći dan, koji je rekao svima nama da je put, da je istina i da je život. Da nema drugog posrednika osim tebe, Isuse moj dragi Hriste. Hvala ti što ćeš nas priznati svome Ocu, Oče moj nebeski care. Mi te priznajemo pred svetom da si ti naš kralj, da si ti naš pastir, da si ti onaj koji će nas voditi u pašu, Oče moj nebeski care, gde teče med i mleko. Daj da se nalazimo u knjigu života, Oče moj nebeski care, gde ću jesti, Oče moj nebeski care, tvoje telo i piti tvoju krv, Duše Sveti. Jer tako si govorio, Hriste, svima nama: Ko ne jede moje telo i ne pije moju krv, ne može živeti. Ja hoću tvoje telo, Duše Sveti, tvoju krv, Duše Sveti. Da sam živ, Oče moj nebeski care, da kažem: Hvala ti, Isuse, što si učinio za mene, da ja ne trebam ništa platiti, jer si ti platio onog dana na krstu Golgoti. Uzeo moje probleme, uzeo moje brige, uzeo moje nevolje, uzeo sve što je teško u meni, Hriste, odneo u grob i rekao: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta rade. Udarali su te, pljuvali, šamarali, izbičevali su te, Oče moj nebeski care. Rugali su se, Isuse moj dragi Hriste, stavili su krunu trnje u tvoju glavu, a ti si rekao: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta rade. To je milost, to je ljubav koju nam daješ, koju nam pružiš svakog dana, Hriste. Blagoslovi svakog brata, svaku sestru, jer ti poznaješ njihova srca šta im treba, Oče moj nebeski care. Ti znaš svako srce, jer si ga ti napravio, Hriste. Ti si nas poslao, Duše Sveti, na ovaj svet. I ti nas poznaješ. I ti si nam dao imena, Hriste. I znao si nas pre nego što smo rođeni, ti si nas poznao, Hriste. I hvala ti, Duše Sveti, što si nas sabrao da slavimo ime Tvoje, da uveličimo Gospoda Isusa Hrista iz Nazareta. Daj da čujemo reč Tvoju, Hriste, i da govorimo drugima da si živ, da dolaze drugi ljudi pred Tobom i da kaže: Hvala ti, Isuse, šta si uradio za nas i što si platio svojom krvlju za sve nas. Blagoslovi i zaštiti svakog brata i svaku sestru. U Isusovo ime te molim, Hriste. Amen. Amen. Samo da te slavim. Ništa, ale Devlese, da kinjam le, adala kola slavinđam e Devle, o Del amenca, o Del i prisutno, o Del i akate. Mera dak divno i blagosloveno, ked manuš šaj te tržol anglo lice Devleso, i ke šaj te rodel e Devle, i ke šaj te slavini e Devle, i ke šaj te džanel da kerela nešto so šaj te promenini olesoro životi, te promenini olesiri porodica. Te anel šukaripe i blagoslov olesoro životi. Ava i nešto so i najbolje so šaj amen te kera. I nešto so kera. I me nešto da mangav te kera tumenge. Kobor amen injam svesna ili kobor amen primetina dak, na primer, so desini pe ko sveto, i sar odigrinena pe o stvarja ko sveto. Kobor amen injam svesna da akava samo avela taro manuš, ili šaj te dikha jekh jekh razumevanje kroz e Devleso lafi da u stvari postojini jekh uticaj, duhovno uticaj, znači postojnja duhovna svetija koja i nevidljiva. Jekh duhovno sveto, odova i e Devlesoro carstvo, i odova i carstvo svetlosti, jer ate o šukaripe, o blagoslov, i punina, i ljubav e Devlesiri. I jekh carstvo aver kova i duhovno isto, carstvo e bengesoro, kova i tama, kote na dičhola ništa, ali kote na neki način o neprijatelj dikhela te peraj, te uništini, te radini nešto protiv o Devel, em protiv o manuša. Ma obazirinen tumen o kritikori, o čore blagoslov taro Del, i valjani da ekvar te šunđol lengo glaso, jer vaj šukar. Ama amen valjani te šuna e Devle, a on neka vakerena ko valjani te vakeren o čore, znači nane problem o čore nikad ne njele, ked služinđam amen o čore, to problem, amenge samo čore jekh blagoslov šaj te phena, jer džana da ko Del dinđa. I okova so mangava te vakerav tumenge me, i knjiga Danila opišini jekh adava jekh ki scena sar deluini adala duj sile na neki način. Nane samo manuš kova ava deluini, nego da postojini duhovno sila i da postojini nešto so ki scena pojavini pe, nešto so i nevidljivo, a i te tako i keri i legari nešto, i anela nešto prema pe. Ked dikhaja ko knjiga Danilo, dali ki osmo glava pišini adava ked o Danilo postinđa tri nedelje, ked očekujnđa jekh odgovor taro Del, jekh molitva anglo Del, o Del te del odgovor, dži ke nešto susretinđa pe, nešto zaustavinđa te na avel dži ke o Gavrilo, kova i anđeo e Devlesoro, znači, kova i ke Devlesiri vojska, ke Devlesoro prisustvo živini, ke Devlesoro carstvo živini, te anel adija poruka, zaustavinđa le dži ke o knez persijski, to jest ava injela jekh demonsko biće, znači, ko Sotona isi le vojska, to jest isi le adala kola služinena olese i kola protivinena pese Devlesiri vojska. I adate inja dži ke borba, 21 dan trajinđa adija borba. 21 dan injela ava protivljenje, dok na probinđa o Gavrilo anđeo te avel te vakeri so Danilo. Znači, postojini ava uticaj. Mora te svatina da iznad svega, sare amen kola živina ko akava sveto, i sa okova so dikha so desini pe ko sveto. Dali ava ki politika, dali ko vlast, dali čak što više ko amare gradovja. Me verujnava da o beng postavinđa različito struktura pe vojskate, različito demonja. Kola služinena si različito svrha, verujnava da ki svako nacija postojini možda demoni kova ikeri adija nacija te na avel anglo Del, te na približini pe so Del. Verujnava da čak ko svako grad možda postojini jekh vrhovno demoni kova ikeri adava grad te na avel anglo Del i te na približini pe so Devlesiri volja. Pa čak verujnava da postojnena duhovna bića, la demonja, kola i postavime čak so porodice ili so familije te khuven i te anen opasnost i loše stvari. Te ciden len taro šukaripe taro Devleso, te ciden len taro Del. Ali iznad svega, fale Devlese, amen kola džanaja Devle, pišini e Devleso lafi da amen kola priminđam Isuse, jači je dži ke onaj koj u vama nego onaj koj u svetu. So značini, amen injam zaštitime i blagoslovime, i ano amende o Gospod Isus Hrist, kova isi le apsolutno vlast nad sa o duhovna sile. I ala duhovna sile sa i tele olese pre. Misinava ke Sotonasi sila ili ko lesoro carstvo. Ov gazinđava, ov perađava. I amen injam pod zaštitom. Ali iznad svega, pale mora te ova obazriva i pažljiva te ova. I pale iznad svega valjani te ova kola ka pazina i ka vodina računi taro amaro životi i taro događaja kola desinena pe ko sveto. Interesantno, me mangava te vakerav tumenge tari knjiga Danilova, dari ki trećo glava. Na džanav dali si nekas akana te čitini, ako nane amen, ne mora te čitina, ka vakerav me svojim rečima o događaj so desini pe. Znači, ki adija glava pišini da o kraljo Navuhodonosor anđa jekh odluka. Pazinen, o Navuhodonosor inje le vavilonsko kraljo. Značini, inje le kraljo kova na inje e Devlesoro narodo. Ked vakeraja taro Devlesoro narodo, amen mora te džanaja koj e Devlesoro narodo. Pod broj jedan, e Devlesoro izabrano narodo, adava i o Izrael, kolen o Del izabirinđa len, pana taro Avramovo potomstvo, pa nadari, znači, on izabirime narodo e Devlesoro. I o Del nikad olen na ačhaj ili na cidela len ki strana. On uvek adala izabranice e Devlese. Ali, kasnije, po Hristu, keda alo Isus Hrist, i keda anđa o Isus Hrist otkupljenje, keda anđa o spasenje, Svako kova prihvatinđe Isuse, ov so ulo? Ala ule manušalje, čhave e Devlesere, i ala na neki način ule narode e Devlesoro. Znači, amen injam narode e Devlesoro. I okola so, sar so vakerđum, ala osobe, ili ala carstvi, ili ala narodi, okola ki istorija dikha, ki Biblija, ili ki današnjica dikha, ako dikha da akala carstvija na neki način delujnena, mora te svatina da na dolende delujni adija sila. I me nešto so primetinđum i nešto so mangava avdive te vakerav, taro ova antihristov duh kova delujni. O antihrist, ked mislinaja taro lestar, na vakerava amen taro antihrist ko Otkrivenje, kova valjani te avel i te anel kraj i opasnosti, kola valjani te aven, nane adija mi tema avdive. Ali olesoro duh, ava antihristov duh kova delujni. Džanena li so mangela o antihristov duh? Ov mangela te učhari e Isuse. Ov mangela te na dičhol o Isus so narodo. Ov mangela na neki način te cidel e Isuse, te cidel o spasenje, te cidel e Devle taro centar e manušengo životi i te postavini pes, te predstavini pes sar neko kova i Devel na neki način. Ava injela ideja e bengesi tari početka, adala i pelo anglo Del, i adava uvek oleste ačhola ko srce. Olese srceste ava ačhola. I onda, ov koristini, ava olesoro duh koristini razna manušen kroz istorija. I avdive ki budućnost da koristini ava duh, te bi nešto uradini nažao aso Devel i te bi nešto uradini nažao aso Devlesoro narod. I ava Navuhodonosor dominđa jekh ideja, kastar ali lese adija ideja? Adija ideja ali lese taro beng, taro neprijatelj. Ideja dominđa ađahar, pošto ov osvojinđa džike but o kraljevstvija, but carstvija. Skoro te na vakerava li celo sveto skoro osvojinđa. I ov dikhlja da ki inje le različito verujniko narod, inje le različito kultura, različito narodi inje, različita jeziči inje, neko vakerđa aver jezik, neko vakerđa aver jezik. A ov inje vladari taro celokupno ova sveto. I ov razmislinđa ađahar, sar me nešto te uradinav, te ujedininav na neki način adava celokupno, adala nacije, te ovel len jekh nešto zajedničko. I ov anđa pese ki ideja. I ov kerđa jekh kip džike. Ava kip inje ogromno baro kip, zlatno kip inje. 60 metara visoko inje, znači. Em 6 metara široko inje, ava kip inje le olesoro lik. I ov ađahar razmislinđa, ako me adava kerava, i ako me na neki način dava, predstavinava man sar Devel na neki način. I želinava da sa ala nacije, sa ala narodije, sa ala različitostija so isi len, sa ala kulture različita, jeziča različita, čhivava pod jekh te pokloninen pe so adava kip, i stvorinava jekh slika, te ujedininav len ko adava, onda me na neki način kerđum baro stvar. I ov anđa pese ki godi, stvarno adava izgradinđa. Ko jekh ogromno baro džike prostor čhiđa ava jekh polje džike. I ov dinđa zapovest, naredba, sa džike okola so služinena olese, sa ala kola inje ko vlast, sa ala kola inje le na neki način pod uticaj oleso, sa ala kola pripadinđe olesere, sare te pojavinen pe džike. Ko ava trenutak, ko ava vreme ked ov odredinđa, te aven te pokloninen pe džike so adava kip. I akate šaj te dikha jekh važno stvar. Šaj te dikha adava antihristov duh. Šaj te dikha e bengesere namere. Znači, o beng nikad na prestanini adava te kerel među narodo. Ov uvek ka dikhel e narodo sar te prevarinel len, sar te cidel len taro Del, na neki način sar te anel len ko stanje te pokloninen pe olese. Te den pumaro životo olese. Te den ili te obožavinen, ili te den slava aso nešto so na pripadini olese, aso beng ili aso neprijatelj. A i slava jedino kase pripadini, čast, veličanstvo, amen sare džanaja, ava pripadini e Devlese. I e Devle isi le pravo ava te primini. I e Devle isi le ava so na neki način pripadini lese amen keda e slava. Ali o neprijatelj, o beng, nepravedno i nepravilno rodela adava. I ov uvek ava nametnini. I uvek ava silom kerela i zastrašini. I mora te svatina jekh stvar. O Devel amaro Gospodin. Sose phenava Gospodin? Ov keda avela o Del, i keda rodela e manuše, ov nikad sila na kerela ništo. Devleso lafi vakeri ke me trđovava i khuvava dži ke ko vudar. So značini ov kuconi ko vudar. Ov na razvalini o vudar, ov na ritini o vudar te grdini nasilno, ov khuvela. I so očekujini o Del? Očekujini i strana aver te phravel. Očekujini o manuš te phenel: Me phravava mo vudar. Grdin, Gospode, ava, Gospode, i ov manca. I ava e Devlesiri priroda. Adija sloboda, slobodno izbor, ov uvek dinđa ava. I nikad adava na ka cidel. I nikad nasilno na ka radini o Del ništa la stvari. Uvek ka radini ko jekh najbolji način, ki ljubav, ko mir, ka avel te kuconi ili te očekujini o manuš te phravel lese. Dok o beng. O beng so pišini lestar, ov i dži ke ubica, ov i dži ke lažovi, ov i dži ke lopovi, o lopovi keda avela, ov na avela te javini pe, o lopovi na udžini ni taro udar, na džikeri te phravel lese niko, ov nasilno udžini i razvalini, čorela i tako dalje. Znači, adija lesi priroda. I kad god dikhaja da pojavinena pe ava duh ko vlast ili ko carevja, te zastrašinen e manušen, te sila te nametninena so manuša nešto, odma valjani te svatina da kava i duh taro antihristov duh ili e bengesoro duh. Znači, ova o beng radini adžahar. O Del nikad na radini adžahar. O Del akana te mangel nešto te učinini sila, dži ke o narodo ka peren sare. I sare ka pokloninen pe, ali ov na mangela te zastrašini e manuše. Ov na mangela te daraja e manuše. Ov na mangela nasilno te vakeri nešto manuša te kere. Ov mangela to srce, ov mangela ti ljubav dragovoljno te ave anglo leste, phrala. Dok o beng ava nasilno radini. I akava Navuhodonosor dikhja da ov injepsela adija ideja, ov zastrašinđa manušen, ov dinđa naredba da mora andi leva te aven o narodo. Na injel u pitanju dali on mange, na injel u pitanju dali on mange te keren adava ili na, on mora andi le adava dive te oven ate. I adate dikhaja adava zastrašivanje. I adate dikhaja adava jekh duh kova delujini i kova mangela e narodon te legari len ko nešto so ov mangela, ko ropstvo na neki način, ko zarobljenost. Adava o beng radini. O Devel nikad na zarobini, o Devel nikad na anela ko ropstvo, o Devel anela ko sloboda u potpunosti. A o beng zarobini. I akava Navuhodonosor olesiri slika u stvari. I ov adate radini disave interesantna stvari. Dikhaja avdive, ked dikhaja so sa desini pe ko sveto. Ked dikhaja sar o sveto delujini avdive. Čim avela adava nešto te čhivel ke neko uslov, čim avela nešto neko te čhivel ke te daraj tu ili te zastrašini, te džanen da kadava radini pe taro beng. Eke najprosto rečeno, zadnjo puti ked injem akija korona, me na injum stručno te pričinav tari medicina, na injum ni da jekh naučniko, da jekh baro pismeno te vakerav tari. Ali mo razmišljenje, da kava i ava duh kova spremini pe so disave stvari ki ko čovečanstvo. Jer sos, ali adija korona, onda adija korona počinđa nasilno na neki način te delujini među manuša, te phandel e manušen, i te terine manušen so te keren. Te priminen okola vakcine. Neko ova priminđa, neko na. Tek to prvo akana šuna da kala vakcine u stvari na injele proverime, da kava nešto injele so on radinđe u svoju ruku i čak na džanav sar so ko dalje. Znači, uvek prisutno ava antihristov duh, uvek prisutno o beng nešto te radini. Ki politika, kala ratovja, kala so desini, sa adate nane uplatime samo manuš, te phene o manuš nešto odredinđe i radini. Nego te uvek uplatime ala duhovna sila. Ala stvari, kola u stvari dikhena te anen jekh uticaj, jekh opasnost, jekh opasnost so čovečanstvo, a so manuša, jer sos, o manuš nešto so i najdrago so Del. O Del ked stvorinđa e manuše. Sa so stvorinđa o Del, stvorinđa savršeno, inje le šukar. Ali o manuš kruna stvar alašta e Devlese. I ava ispunini e Devlesoro vilo. I ava najviše radujini e Devle. I o manuš nešto so i najdrago i najpaše, a so Devel. I olese o beng uvek khuvela ko manuš. Te bi nje povredini e Devle, ov na neki način khuvela i anela ko manuš te raseini, te pera i tako dalje, te anel pogrešne stvari. I akava Navuhodonosor čhiđa dži ke adava liko baro i onda dži ke adala e mangja te vikini sa e narodon, sa e narodon te pokloninen pe so adava liko. I pazinen, pre toga pišini ki Biblija, adari ki drugo knjiga Danielova, pišini da ko Izrael pelo dži ke poro olesoro ropstvo, vlast. Pazinen, e Devlesoro narodo, kad god na dikhja prema o Devel, kad god na šunđa e Devle, kad god na dikhja te služini e Devlese, džanena li so desini? Perela pod e bengesoro vlast. I adalese o Devel nane krivo, adalese krivo amen injam, manuša. Kad god amen ikjovaja tari Devlesiri zaštita, ikjovaja tari Devlesoro prisutnost, ikjovaja taro blagoslov e Devlesoro, tari zaštita e Devlesiri, so očekunjaja? Očekunjaja napad, o beng te napadini. I onda očekunjaja problemija, očekunjaja, ne dao Bog, bolesti, očekunjaja da jekh razna situacija so o beng anela. I o Izrael dži ke na inje le poslušno e Devleso i o Navuhodonosor alo dži ke zarobinđa len. Leja dži ke sa tari svetinja na svetinja, čak adarik uri ola sveta stvari injena e Devlese, čak adava leja, legarđa dži ke adarik ko Vavilon. I onda dži ke 70 manušen legarđa dži ke taro Izrael, najšuže manušen, najšukare manušen. Na mislinava samo ki lepota. Ko nešto so i elita, najbolje la 70 manuša ov legarđa len dži ke ko Vavilon, te bi nje sikhjona olesere škole, te bi nje dži ke služinena olesere. I ava e bengesri namera. Kova so i najbolje, kova so i talentovano, kova so i šukar anglo Del, kova so šaj te del bare rezultatija, plodi anglo Del, o benga da te uvek fula te rasturini, te uništini i na neki način te na dozvolini te ovel adava si slava e Devlesi, te na ovel adava, a so blagoslova so manuša, nego na neki način adava te legari pe i te izgubini pe. Adava dive, ala 70 manuša isto valjani te pojavinen. I on morandile te pojavinen pe ko ova than, kote o Navuhodonosor postavinđa ava zlatno liko. Ogromno zlatno liko postavime. I onda dži keda te o Navuhodonosor postavinđa dži ke muzika, pazinen. Razna instrumenća, sar akana amen so slavinđam e Devle, nekoliko instrumenća, injena adari, injena but više dži ke instrumenća. Različita instrumenća, čak ov čitini dži ke sa instrumenća sa inje. I onda ov vakeri dži ke, ked ka šunen dži ke o instrumenća, ked ka bašalen dži ke. Sa adala instrumenća, adala, adija muzika ked ka ovel dži ke jako. I onda ked ka phenel pe dži ke te pokloninen pe dži ke asavdova liko, sare valjani te peren dži ke tumare kočijende te pokloninen tumen asavdova liko. Interesantno stvar. I onda, taro sa ala narodo, inje le mnoštvo na hiljade, na džanav kobor narodo inje le. Hari možda i 1000 so pomina. Ogromno sveto inje le ava zarobime od Navuhodonosor i sa ala manuša valjani te oven adate. I onda kova trenutko ked i muzika bašalđa, ked inje le adija buka, ked inje le adava uticaj odjednom, i ked vikinđa o glasniko dži ke te pokloninen po narodo, narodo pele dži ke sare i pokloninđe. Samo trin manuša na pokloninđe. Sa ala 70 manuša kaj tane inje le? Na inje le samo trin manuša kola ale taro Izrael. Adalese opasnost uvek stojini amenge kola verujnja ko Del, ako na ikeraja amaro životi budno. Ako na gradinaja amaro životi e Devlaja, ako na vodinaja računi taro amaro srce, ako na čhija o prioritet, ako na čhija e Devle prvo ko amaro than. Uvek isi situacija amen te ova među o sveto, so o sveto ka kera. Pazinen, o sveto, ki adija trenutko pokloninđe pe anglo ova liko. Ala 606 džene isto pokloninđe pe anglo ova liko. A verujnđe e Devlese, džanđe e Devle, on inje Izraelci. Samo trin manuša adava dive trdine, na pokloninđe. Trdine pumare prenca. I ked dikhja len dži ke o manuša da kon trdžona, javinđe so car. I džele dži ke vakerđe Navuhodonosor dži ke: Akala Izraelci dži ke na marinena so te zakonja, na marinena so kip so postavinđan. Jedino dži ke on trdžona, na mangena te pokloninen pe dži ke so adava kip kova tu postavinđan. Onda Navuhodonosor avela i pučela len: Čače li dži ke tumen dži ke na mangena te pokorinen tumen so okova so me vakerđum i zapovest dinđum? Eke ka dav tumen pana jekh šansa. Pale dži ke ka mukav dži ke muzika te bašali, pale dži ke ka mukav adija atmosfera te avel, ko kraj dži ke o glasnici ked ka vikinen, dikhen tumen dži ke te pokloninen tumen. Jer ako na pokloninđen tumen dži ke, me spreminava i ognjeno peč, i ki adija ognjeno peč ka frdav tumen. I onda džanena li so phenđe ola trin manuša? Šun te ma take, car. Amen na planirinaja te poklonina amen so adava. Jer amen služinaja i verujnaja dživde Devlese. Amen pokloninaja amen jedino so Devel. I amen avere devlen na ka služinaja i na ka poklonina amen. A i te džane, care, i te frdinđan amen ko ova peč, amaro Devel kadro, silno i moćno te izbavini amen tari adija situacija. I onda Navuhodonosor dži ko dovol holjanđa da kov dži ke, efta puća više dži ke thađa adija peč. Hoj više jakši dži ke adija peč. Inje užareno dovol dži ke da na neki način ked omenđe najjaka vojniče dži ke te legaren ale manušen te frden len ki peč, ked phrađi peč dži ke, o jago dovol izbinđa, da ko kola manuša so legarđe len te frden len, on ma dži ke mule, thabile. Olesiri vojska, olesoro narodo. A on frdime inje len dži ke da te ja. O Sevdak, Misak, hem Avdenago, lengo anav ađahar. Jera te frdime ki adija peč. Ali me akana mangava te vakerav taro aver stvari, na primer, ked dikhaja amen Avdive o Ben postavini disavi dolja kolaj nane više adava kipija. Pazinen, nane kipija više. Kana ked bi dikha da jekhe manušea, da jekhe kašese da poklonini pe, da jekhe zlatnone kipese poklonini pe, amen bi phena so, kova stvarno diso prosto manuš. Keda alo vreme te klanini pe so nešto so i smešno. Ali pazinen, avdive isi kipija i dolja kola i te tako, i te tako avdive prisutna ko sveto, phrala, phenela. Jer o Ben adava postavini. E Benge uvek isi način sar te ujedinini sa ola različita kulture avdive so injam amen. Amen injam različita kulture. O Englezi aver čhane, živinena, kultura isi len. Amen o Roma aver čhane. Ki Afrika isi aver kultura, jel tako? Ali isi disavi ista i dolja, kola ko sveto postavini o neprijatelj te ikeri sa e manušen. Prvo idoli, kova dikhaja amen, ava o bogatstvo ili o pare. Me na injum protiv o pare, ma te smatrinen ma da ka amen o pare na mangaja, ili o bogatstvo, o bogatstvo o Del dela. Ali o Del vakeri ko jekh stiho, o Isus, džike našti služinena duje gospodare, našti služinena, džike, so o Devel mamon, em mange, džike. A o mamon, džike, Devel bogatstva. Značini da ko sveto postojini avdive suprotstaveno narodo, ko različite kulture, a so isto idoli dena celokupno pumaro srce, pumaro životi, sar te postignunen. I pokloninena pe, obožavinena neko adava, o pare, o bogatstvo i tako dalje. Ava isto šaj te keren ki Afrika, ava šaj isto te keren ki Amerika, ava šaj isto te keren ki Srbija avdive. Isto demoni, isto ava duh, adija sila koja legari e narodon. Na neki način te pokloninen pe i na neki način te predanjen pe. A so adava duh kova nane ispravno, kova nane taro, kova o Del na mangela na neki način. O Del nane protiv te pare, o Del nane protiv to bogatstvo. Inje le jaka barvale manuša, adala kola služinđe e Devlesere, ali on o bogatstvo džanđe te čhiven adari kurivanđe, a lengoro srce inje predano u potpunosti e Devlese. Znači, o pare na valjani te čhiva ko srce, o pare valjani te čhiva ko novčanik. E, adava i nešto so i potrebno, i adava i nešto so i bitno. Adava i idoli kova avdive deluini kroz o sveto, phrala. Dujto idoli kova mangava te vakera tumenge, ke nažalost, so mora ađahar te vakera, adija jekh droga koja avdive postojini ko sveto. Avdive isi ki Afrika, avdive isi ki Srbija, avdive isi ava ki Amerika, ki Kina isi, na džanav kuri adala droge. Adava i nešto so zahvatini e manušen, i nešto so manuša posle ked adava kerena, ked priminena, ked počinena adava te koristinen, postanini olengoro gospodari, olengoro Devel. Lela len, prelela len u potpunosti. I onda olendar kerela nešto so ov mangela. Ov rukovodini, ov legari lengoro životi, ov upropastini olengoro životi. Adava i idoli, adava i duh, kova na neki način taro beng bičhaldo sar o neprijatelji te perai, te uništini generacije, generacije. I porodice uništime, i familije uništime, i brakija taro adava delovanje, taro adava droge kola delujnena avdive ko sveto. Znači, o Devel isi le nešto so i šukar so manuša, o beng isto tako isi le nešto so legari e manušen na neki način. Legari len prema o sveto sar phirela. Nane više zlatna kipija, nane više taro kašta, isi nešto aver. Avdive isi razna stvarja so manuša obožavinena, obožavinena pumare vorda, primer. Isi dise Porsche, isi dise razna stvarja so sveto, ava lenge nešto so i najbitno i najbaro i najvažno ko životi, i on bi adale so našti te preživinen, našti te živinen. Ala kola isi len esavke stvari. A sa ava o Devel dinđe, ava o Devel stvorinđa. I ništa na valjani manuš te čhel pe srceste osim e Devle. O Devel valjani uvek te ovel prvo. Ali amen o manuša po dajekh farala idolja, po dajekh farala stvarja, šaj te čhija ko amaro životi. I te na del than adava e Devlese, nego te legari na neki način ko propast adava amaro život. I valjani taro te vodina računi, te pazina računi. Nešto so veoma bitno te dikha akate, so mangava te vakerav tumenge. Džanena li, amen o manuša injam jako, jako osećajna. I šaj te vakerav da ki muzika, avdive ki današnjica. I muzika i dindi, o manuš stvorinđi muzika. To jest o Del dinđa adava te o manuš te stvorini adija muzika. I postojini muzika koja e šukar muzika, na primer, ki amen so slavinaja e Devle, adija izvrsno muzika, blagosloveno muzika, na mislinava samo ko tonovja, na mislinava samo ko gilajba, mislinava ko kova to srce so tu daja e Devlese, adija ljubav koja isi tu prema odoja. Međutim, svako muzika, svako gili isi la pi poruka, pravo. I delujini muzika. Amen šaj te na ova obazriva ko odova. Ali valjani te beša i te vodina računi sostar isi muzika šaj te šuna. Sose so isi muzika koja delujini o Del kroz olate, i oj anela šukaripe, anela šukar stvari, isi šuži poruka. Ali, nažalost, isi muzika koja delujini o neprijatelj kroz olate. O beng. A džanena so, amen osetljiva sar manuša injam. Ako dikhaja, na samo muzika, dikh i televizija, ako dikhaja i serije, i filmovja, i bilo so. Bez obzira tu dali injan tužno ili na, ako dikhaja dajekh tužno stvar ki televizija, dajekh serija, događaj, dajekh tužno so, šaj te počine te rove. So vaj čudno, e tak, ništa na desinđa pe ke, injan le radosno, injan le super. Samo so dikhljan disoj situacija, rastužinđan tu, i ko to srce, anđan tu ko stanje te rove, tak. Isto odova o gilja kerena, pravo. Orpuč amen šuna dise gilja, ako radinena po gilja tari porodica, taro šukar nešto, amen radinđa amen, sa i tako dalje. Ali ako radini pe dajekh tužno gili, ako šunaja dajekh tužno gili, avela keva osećaj te rastužine tu, te primine adija poruka, te rastužine tu i čak što više te peren tar možda i asva. Sose so i muzika delujini, i dikhena li, o beng i te tako džanela adava. O Navuhodonosor i te tako adava džanđa. Te bi o manuša buninena pe te peren adava, anglo avaki. Olenge valjani nešto te dodigrini pe. Valjani nešto te desini pe kroz muzika. Te delujini nešto ko manuš te bi o manuš kerela adava. I ov kedinđa pese razna muzičarja, razna instrumenća dži kedava te odradini. I avdive postojnena adala manuša, ala glasniče. Kroz i muzika, kroz o razna medijska stvarja, kote poruke bičhalena so narodo. I bičhalena so kala terne generacije. I so isi akana ki televizija ke dikha, sa ala terne generacije dikhena taro ola mafijaška stvarja, taro ola nešto so marena pe, so koristinena la droge, biknena i na džanav kova. I ova jekh poruka, jekh slika te sa dive na neki način adala manuša šaj te prihvatinen adava, te svatinen da kava i olengo način života i da ka džar valjani te živinen. I ova i opasnost. I ova o beng radini. Isto tako i gilja isi, sedinen tumen samo, isi disi gili me, okija so injena gili angleder 200 na sat, u krivina. A zena vate lo ini. Muke tu vozi, na primer, vorda i tu muke ja gili 200 na sat. I šaj te peral ki ideja te počine tu da poviše taro 200 te gurine. Znači, poruka adava. Isi gili okija da pije tari Ana Bekutar okija. Đavlo bih dušu dala za merak. Pazinen, kobor adija gili pharija, niko na razmila, a skoro svakoga džo veselini pe ola i raduini pe ola. E đavolese ka dav mi duša taro merak. Pazinen, kobor adava i opasno. Šen sedinava čak i o Šaban Šaulić gilađaja gili dži ke o beng dži ke ka khela anglal me dži ke uzo leste i tako dalje. Na džanav o Sevo bolje džanela adija gili, ali na neki način dikhena li, o beng koristini muzika. I o beng avdive radini kroz adala stvari. I amen ako na injam obazriva, ako na injam le budna, ako na pazinđam, za čas šaj te ova izbunime i te poklonina amen so nešto so na valjani. Celokupno 60 ala Izraelci buninđa len i muzika, buninđa len o stvari, akala so desinđa pe, bisterđe da na valjani te klaninen pe. Avaki. Bisterđe da ko Devlese valjani samo te slušinen. Pele. Samo trin manuša adava dive trdine. On džanđe da kadija muzika da so anđa, nane ava so valjani te anel len ko stanje, te pokloninen pe so nešto pogrešno i trdine. Džanđe na. I onda dikhaja da kon frdime inje le ko adava peć ognjeno. Džanena so mangava te vakerav tumenge. Amen avdive živina ko jekh milosno doba, kote nane amen situacija te gurini amen neko ili te primorini amen neko i te ovel opasnost ko amaro život. Pazinen, na džanaja ko koja doba živina. Džanena li o antihrist ked ka avel? Vakeri e Devleso lafi. Me na džanav. Me verujnava da ki khangeri ka ovel pe možda. Ja, nego so ali ela manuša so ka ačhon ko ava trenutko, ako na inje la ela kola predenđe pe iskreno anglo Del, on ka ačhon. Ko trenutko ka dži ke o narodo ka nestanini e Devlesoro taro kova sveto. Značini, vakeri e Devleso lafi, duj džene ka oven ko kreti dži ke jekh dži ke ka ovel pe jekh ka ačhol. Duj džene ka ovel ko polje, jekh dži ke ka ovel pe jekh ka ačhol. I so ava ka desini pe? Ka nestaninen o narodo e Devleso, ka džan ko susret e Devlaja, ko nebo. Ali akala so ka ačhon, džanena li so ka desini pe? Ava antihrist ked ka pojavini pe. Ov nasilno ka primorini len te priminen laži zberi. Vakeri e Devleso lafi. Avdive ava već pripremini pe, ko sveto već dikhena adija digitalizacija, o pare te na ovel amen više kova, te ovel amen kartice, pa taro kartice ka prečinava čipije i tako dalje. Sa ava spremini pe hari po hari, a so ava delovanje. A so ava pravo zadnjo vreme ked ka avel. Ali tek ked ka avel ava situacija. Tek mora te ova sar akala trin manuša kola ka ačhon. Mora te na pokloninen pe so ava čhib. Mora te na prihvatinen adava čhib. Mora te na priminen adava. Mora te phenen na adales, jer džanaja deka adava ko kerđam, odrekninaja amen taro Del i više našti te ova nikad spasime, nego džaja ko večno propast. I mora te meren adava manuša, nažalost. Hena li? Lese valjani te brinina avdive kate, avdive dan milosti vakeri e Devleso lafi. Avdive dan spasenja vakeri e Devleso lafi. Avdive ako šunaja dži ke mo glaso, dak me khuvava te vi leste, o Del vakeri, ako tu phrava, avdive dan spasenja te životes. Me ka avav te srceste, tu injan spasime. I ne mora te preživine i te adžikere akala stvari. Ali ako na džanaja, na prihvatinaja ili odbinaja adava, šaj te desini pe akaja situacija sar akale trine manušenge. Celokupno sveto pokloninđe pe, on trdine. On na mangle adava. Inje frdime ko ova oganj. I ko adava oganj ked inje frdime. Odobok inje jako i jak da akala manuša, dži ke najzorale manuša, ja vojska, koja legarđa len, mudarđa len. Odobok inje le jako. A on inje frdime ki jag. I on dži ke ki jag nalazinđe pe ki dija pečka i phirđe dži ke ki dija pečka. Inje le vidljivo dija pečka. Me na džanav sar kerdo, ali verovatno inje kerdo te šaj te dičhol. Pošto mo Navuhodonosor dži ke dikhja len. I onda ko jekh trenutko zastrašinđa pe ked dikhja nešto. I phenđa dži ke: Ljudi, pa zar na frdinđam dži ke trine manušen? Me dikhava dži ke o štarto da olencar dži ke. I adava štarto izgledini sar o čhavo dži ke e Devlesoro, kova inje džuvlen. So značini, so desinđa pe ava džuvlen? Ala manuše, kola inje frdime ki pečka. On pumara verakrenonđe ko ova opasnost. Na mangle te odrekninen pe taro Del. Požinđe ko ova opasnost i rešinđe i pumaro životi te izgubinen, ali te na izgubinen pumari vera pumare srceste prema o Del, em pumari služba, em pumaro služenje. I ked huindile, ked frdinđe len, o Gospod, o Devel na čhađa len ki dija pečka, to nego o Isus dži ke pojavinđa pe da te. Ov inje štarto. I ov zaštitinđa len tari dija toplota. Ov zaštitinđa len tari dija jag dži ke. Ov na dozvolinđi jag te nanesini lenge o pekotine. Ov na dozvolinđi jag te nanesini lenge meriba, smrt. Nego ov inje le dži ke dova kova zaštitinđa len. Sose so amaro Gospod, amaro Isus, amaro Devel, ov isi le vlast nad sa. I ov i svemoćno. Ov isi le snaga, ov isi le vlast, ov isi le autoritet. I nad adala stvarja kola i prirodna i opasna. Ov isi le autoritet nad i balval, nad o panja, nad i jag, nad na džanav soste Isus isi le vlast, phrala, phene. Amen. I o Isus Hristi inje le adava dive olencar, adava peč. I ked dikhja o Navuhodonosor ava, ov verovatno hari pe jačha da morđa i našne te verujini, našne te svatini, džanela da trin džene frdime, a pojavinđa pe o štarto i ov dži ke izgledini sar čhavo e Devlesoro. Razuminđa da ko Devel adava. Khađe i pečka dži ke, ikalđe len dži ke da than. Ikinđe len dži ke te hijon i on dži ke, interesantno, na inje le o pekotine, na inje le thardi olengiri obuća, odeća. Čak dži ke ni ko čuro na mirišinđe. Čak ni ko čuro na mirišinđe. Kobor o Devel inje le da te prisutno te na dozvolini o loše stvarja te aven. O Devel uvek te zaštitini pe manušen. O Devel na čhaj pe len. O Devel uvek borini pe plese. O Devel uvek pe čhen dikhela sar nešto najdragoceno. I nikad dži ke na ka mukhel, ni jekhe pe čhave. Uvek ovel olencar. I bilo koja situacija. I ava valjani te džane ked injan ko iskušenje, ked injan ko problem. Ked nakhaja možda phare stvarja te životeste. I možda činini pe keda kokoro injan, možda činini pe keda nane neko uza tute, mora te ovel tu razumevanje. da kokoro nikad na inja. Da ko kova najbaro, i kova isi la autoritet, vlast i moć, ov uvek tuja i uvek kathe te zaštitini tu. I uvek kathe te ikali tu tari adija situacija. Na želini ov adate te propadine. Na želini adate te završini pe to životi. Olesoro plan nešto but bolje te životese. Olesoro plan nešto so ov mangela te ovel kote tu ka nalazine tu. Ko than kote ka ove ko večnost, ki slava, anglo lice oleso do kraja, do kraja večnosti e Devlaja. I o Del uvek ka čini. Adalese so mangava kala te vakerav tumen. Mangava te ohrabrinav tumen te roden e Devle. Mangava te ohrabrinav tumen te na oven adala kola tumen ka povezinen tumen taro Del. Jer pale vakerava tumenge, ako tumen cidena tumen, o Gospod athe uvek te pazini tumen. Ali o Gospod sila nikad na ka radini stvarja te irini tumen. O beng adava kova sila šaj te kerel nešto te poremetini, te rumini, te anel loše stvarja. Loše stvarja ko tumaro životi, ko tumari porodica. Uopšte ko tumaro životi na neki način. A o Del adava kova mangela šukaripe te anel, ov anela blagoslov, ov anela spasenje, ov anela sa okola stvarja so tu našti te zamisline, i so me našti te zamisline. Ava e Devle isi le tuke mange. So našti džike to um te zamislini, i so me našti te zamislinav sar manuš, ava džike o Del spremini le manušenge, pe narodose, ked ka džan džike ko Carstvo Nebesko. I ava i nešto so tuke spremini pe. I ava o beng dikhela te poremetini. Ali tu valjani te phenes o beng na, valjani te phenes o Del da. Tuja akava Gospod zauvek, i tuja mangava te nastavinav, i tuja mangava te živinav do kraja, Gospode. Sa dok na dikha amen licem o licem, ko nebo, zaedno ki tuja. Amen. Amen. Adalese neka blagoslovini tumen o Del, šaj te ušta te molina amen ko trenutak. Gospode Isuse Hriste, amen daja slava, čast, veličanstvo tuke, Gospode, so injan amenca, Isuse. Amen zahvalinava tuke, Gospode, so tu vodinea, Gospode, i legarea i, Gospode, borinea tut so svako manuš, a si svako porodica, Gospode, a si svako narodo, Gospode, isi tu plan izbavljenje, Gospode. I me molinava tut, Gospode, so svako srce te de amen, Gospode, snaga ki vera, Gospode. Tu dopirina amen, a so okola sotonska zamke, a so okola so sotona postavini, a te dikha premala tute, Gospode. Želinaja tu te ove amaro centar, Gospode. Tu želinaja te ove amaro, Gospode, kaste ka dikha i kaste ka očekujnja ko životi. I želinaja to vast te keri amen i te vodini amen, Gospode. I želinaja korako palo korako te sledina tut, Gospode. I želinaja, Gospode, te ova tuja, Gospode, do večnosti, Isuse. Molinava tut, de amen razumevanje tare bengese zamke, de amen razumevanje taro kova beng so postavini angla amende, te preskočina, te srušina ko to anav silno i te avel i pobeda ko amaro životi. O blagoslov dede i punina, Gospode, svakoneste amende, Gospode, i približina avdive svako srce, Gospode. Neka svako srce ovel avdive spremno te phenel: Gospode, tu injan nešto soj najbrinjan me životeste, nešto soj si ma najvredno, adava injan tu, Gospode. Neka svako srce rodela tu, neka svako srce osetini tu, i neka svako srce ovela pherdo avdive ti sila, Gospode, to prisutnost, i blagoslovini, vodin, Gospode, svakone, Gospode, te anaveste, ko baro, ko silno Isus. Amen. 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 Ema gotova vakerav tumenge kova, dali isi neko možda te predeni po životi, možda neko isi po prvi put, me na džanav, amen uvek adava vakeraja ađahar, me na džanav manušen, ali na neki način o Devel džanela vas svakone, i ako isi neko manuš kova na predenđa pe, a osetini da kova ine adava avdive te kerel, na neki način te priđini, te prilazini so Del, ništa strašno, ništa opasno, ako vikine Isuse te srceste. O Isus, ako vikine le, ov ka avel, ov ka grdini. Džane so vakeri o Del, me ka ovav dži ke tu svako tren. Ko satost, ko životi, ko sa okova so tu ka kere, me ka ovav adate. Ko isi asavke manuša, i ako osetini adava manuš da kadava valjani te činini, fino adava avdive te kerel pe anglo Devel. Fino adava te predini manuš ko životi. blagoslovinen tumen. Bešen. Onda. Bešen. Bešen, bešen. Bešen. Možda isi nekas nešto da je pitanje, te postavini nešto. Čorake. Isi ma lanso. Bešen.